hata nyasaba seni anda menta matuku na magoro simogo tacho bunyansi munya kokoroka amina Inje nabi kirubake kunime makina ite chume ko sam koruri ko iga ayo ko mbekerera magoro oyinga okora senda ako mbeke kunime ambeka nteiso ama abande mbali goitu nonye ngi bakuboli mama buna twarose ne skuru twana twamukoresi ekonda twatareshaye onyora chibese utwakanire school fees onyora chibese ogore ndagira onyora chibese neki abana bakubikana ni chianga inje chianga ngete kwegora kindi class 5 ngwende ekonda nje kindi class 5 na tikunyuba kelyo chubono bugime bwa beto ndinde tikunyuba kelyo iga neimukirie elyo bono baba ngagabo agache nikara stage koni agache yani jingo bekelyo iga akalia kanga bono ngabori muno lakini ngiye kumuri musajo yara afaka ngakeresi ngamubori akiri yako korere gasi bono nakyo want to make otumeke nandiane akiri yaone kore gasi bori nje konyendara ntumeka bono tinguma nyokonyo tumikira nintu gutega nintu gutega ya akara ringo tuta na ikena tuti none sokoro yaje kara asire tatebe tumongi tubaso gontu gutiro mwana ubukwi morende ege suswara anyore ukubeke ntigati mwacho murigirio gusi voice ne tukulindenga koletera mugano kuruchinsemo cia kaburi ni kigotoka ime ya Kiogoro ward ime ya Nyaribari chache Kisii county aigali tukuli harente koletera mugano bwo omunyaruka oyomo uyo bwatu mugano mutambe sana igoro yokina kwae my story series but togendrete eire nga nonyo mumo swati obwato mwana omonyoli abana bande lakini in the process ochake koro signs chokwa tancho iga ochetenangina a generation tomete nowadays abantu konyora bale gosenkonyomo bale baswati bwata abana but as a parent akwanyo mumo swati iga how are you ready to parent omwana iga ochetenangina no molere enchera erbie kata realizing that there is a difference wetera bali okonyora nabayiga bachitenangina no bono notolega iga musipati oyiga asing incho mabwa ebokina ngina niga sogete ka mubwate lakini eta amanyite mangana yiga treatment ili tatu mwaba morogetie esobugi mabwae nera tukurealizing that there is a difference acha kurealizing kumbe this is not the real father the ato story ya esobugi kerana ndato tenga kyakoro ilitomanya mugano wa senchera yobikirana chema kana itinkorokwa Egusi voice karibu sana eretara nengoro kwen Frida ere no Monsari gose Orioba Njoki na kwa ne kwa rengenga the way yero mondora agende no mite there is this thing yo mondo konyora umuibori yena bomuramo but ni kama muriamo nere bono nje kina chire kwanza koronaza nikewa bono tiambikere 5 years jo that time wabana bagachire school 4 to 5 years kingo ande school nje nasomete kya mugite primary kingo cha kanasal karona cha kanasal ngo ande school bono ngenjerio koerana metena boko bori 1+1 onyore kabume sao jo metenga kirna boko anda wachesa kweba namonye korikeri wekeranya na ituma night ngoitu yani one ogoitu koiga ngoitu nelinga tingwa ne 1+1 into oyo goita ningo is my father ngorwe school mara baba bono ri toro chibono tisa chere mara baba idangwa bwate no mwaka bono nero gokori gosena eba mwaka tayo bono na ngatete go gosomi ya gosomi kobori na esabwe ne kia kwenda bono nabora nyore sometimes tigore ndo no rabara no ne ebiara mitendo akabarire ebiara wabarebite bono tigora rabara yoga ndaengo barore ikiranye ikereredi kwara ereriwe biranye kwanyoro wogoitu bono yani igaikira ngoitu sinabukuru no ni school bosaigo kwanyoro wogoitu
at least rinde sometimes mama ka go saba ka ga onye orure yosenga sitere gachu mama orunga oshaga aiga story ga iga story aiga ngaibono iga asende iga sai no baba that time inyumba nere yarengense iga alafu kuna kaslanti pale karenge ga bwasiri tokerere gatinsa abwe on ritkere mon mama ochire twatigaire nje tata na abeske baminto babere ntuchite gotenya alafu lanchi twabwente torosi sineri toke lanchi entwaro simbuya bono ntuchite gotenya kama woshi nkyuta koraga sigete mbori wono umete otara neri woitiru neitetu nochite wina renge akange bituma nebiranya biri noche mekere imbi bonere akange bituma metoro 5 ande yande tinga gashuba ngemuke bituma biringa ikagashuba ngatige bituma byo gabu ngatayo umuntu oringe gabu oringe konyo yonga ngatige bituma buna nabitiga bwiga amagoro kegati ngatira koruke gati abu ngekanyanga bwe ngashaigo nguikaga mama kombori ngigwacha nakibono uliga ngomwereza okay mama ku feel poa mambia ilibidi tulale juu jinsa kwenye nchere mambia tukagenda inga bono mwetita gukwana mbaka riwa tete yaya gendo ngiona akora tagukwana se nakobosera bomba kubori bono michando ki what kind of problem is this ono nje ikaba yani kunya kwende iko ikachangikira ngabori mama kitore mugono to kunya kore ngamubori bana mama ntitenda rako bori so nandongira neli mama tata bono nimu nditonte ichu ngenjo nere nje ndoche tinkari ko feel comfortable mama akanielezea akantei nandebeti andeti mungina naro rike ngumbwekega nero musiganete gochinga gabo bo keramo sigana amosiganete ninje kinde 2 weeks kinde umwane ke ngwere gitamba imi bono ande mungino yikeramo siganete akamwira arende winere tata renda agashaga koreki kamuikuruga gasobo akamwira kumwira ko gatoro chirende inje na kinire sijui kitu ntoro chie gwikira bono kwangya komanyanga boko ngumbare gatiga nje bono unanga sini kunya gukina unangonya kumanya mangana mange yani mbaka gwika kwanyora sometimes yo orwarite lakini toga tanga nurwarite nje neba sai siasi ambia mtu eti mimi ni mgonjwa njonjo hakuna mwenye atanisaidia chungise wano yena atai baba wewe na ngo chakatenga baba ni ndwarite baba ezi ni motei gentonge yago tei baba go tei rorayo nyukubwate bese ndionzi okareki wando gore tere matibo gabo onyo osone muino gaiga ogora tere onyo story yere egaika mwaka wa 2017 okay minde tora beske ban mraya mona romoke tata gaika akanganya korunga ate mama na utigiri sakani bia go swami nje na koreki achire akaenda pick simi teyo mama na bwate simi na bwate si patia sipiga simu wono te ne kibono dini mama buna twarose ne skuru twana twamukoresi ekonda twatareshae onyora chibese utwakane school fees onyora chibese ogore ndagira onyora chibese nikia bana bakubika no ni chiang inje chianga ngete kwegora kinde class 5 ngwende konda nguru school Sunday twenda twataro monte chae Monday twapime ida mama ndo tupimera at least rene tonyoni no ne bese tugorru na ne yanga tata na baba twire konda twenda twatore chae aro ko tore chae mwa tore chae asiketa nene chae chikiro nchiri to bori ndo mutienyo ikaiga chibase chibuna ko no mama ta ko mwana ene ko ako boli ndagira ngo gora ko se school visingo bakane ko se changango gora yani wono tari ko mwabese ina den class 5 waro tro chobo kimo yara ndembuka se nikunya kogenda kukunya kumanya mono mpaka yani mpaka wika kwa bori misando ki what kind irianganya
bono mama rende nero tigarete inje na mama na biska ba minto bada to mama gabu tara twara mwana mumura turochiga amate na gotigare bisagane bya bona achire akagenda igo simitare waka inga kigeteiga tata agachaka igore simi jitorochi nacho ndi bake secondary kamate ya kerbo ndaite okareki oche nakuru baminyete ndeto che nakuru oi wana mama mina wakira okay akamubura nga ingoro CFA kamate yo oni mite yuere gabu yani dobangwa na kwanga road oni mite yuere gabu oto kore chibaze chujibe transport yochiri mama ta kora kendi tashiti kwa nanga kebon nanda gachaga ka next mama ata saiti ngwana chu bono roche nse kwa nini kimoka alafu bone igache kera mama akagenda kera agenda bono naliye rende agacha rende that time twara nitenere period kera twara nitenere period alikuja kaniuliza kambora bono chinga kichiri kwa roche rangi mutinkore yani tariki kitiare ngamate awor ningi ande yae korange bintu bya sarikire ngobori nanaki ande yae koranga na igure bobe nanaki bon korana bere musi ngamate yeisuru lakini bono mama iyo kitu ili msumbwa na bere musi nande nyoro mwana muiseke bedio kitu ili sumbwa mamangu makatete korusiende ngamate yae tubasa kokarayo tumaiti korusienda nandi teresa no deora rusienda yone kera kanyara chira na kuru irande bono chira na kuru irande ngamate to basa konyo rusi to komanya alizam to kijana iwe yani ekera bamo sigo ende bone akabaka go chandike terioka achandike yani bono guchukurigere bono mamu bono nekibona abaige skuru ngwanda tore weska ba mindongwana bare skuru njibika ngwanda ande skuru wanda kumeti nkonyora nando mwana umuisike sinjo ande nkonyora ro mwana umuisike wakumotamire sinjabo atabana baise asinjabo abana abaiseke tatu tamire omoteri somi bisaka ni bya guchiga abo mitingenje bono miteka kwano okay ndware ngoro kera ukwana yani iyo kitu hata miri ni umbanga ngabori bwana okay mama mndere ka indara nyoro mwana mumba nalia matesa ayonzi osena koreki onye dinde naro osena ke dinde ngakoreki bono ngate mama ito basukunye kurusi ende inyete ga ebeigo nyasa yo mete bono mama kitu nyiriko na msumba kuna mama mwanyali mwambia to korora mwana kenengane kya mumura mwawo iyo ndio ilikuwa inamsumbua ona atia na abeire njikonyora nando mwana nando muisekere ndi nakibona ndache nkore ngamute yaya mama nonye gwechane to skuru siende miturikosana naye wakati alikuwa na hiyo mimba ani akangangera ni pia ngangite ni nkora buyabona ndakora skuru ngochinde atikorusia ayoko mukani ngomokani inde nera tikorusia kitokangana nere bona kanganga skuru ngochinde kapidi nga drop out ya school ndarna drop out ya school ikole form irenga na chakete ko drop kinde form 1 na drop ya school ngagenda Mombasa ikintu yagera na drop ya school na sinyenjo basi kiba mindongo na bare school mama tapwati basi aya saya stressed na kiakomenya enda na bwata na kiakoba bono ninzi bono ile mawazo imeanza kuniingia erebweka arwalete na kingo kora nje bono ngataya nga drop school ngagenda Mombasa nganyore connection wakati wenye nilikuwa shule bono inde school akati nande bado yokoliye gazi inde school akati nande yokoliye gazi bono at least nje naga drop pa nguru school ga na nachikoliye konda Sunday ngare mugonde chikonda mwana nachikoliye konda at least ingore osene to post enka ke kwanza mama ga kwanda na kuru atutigete na baba ya tutiga nere baba nkagari tadiyo baba ya tutiga nkagari ono baba ya chitaga sabe sukuli tukamwanga anda chikoberelia amashi ono toko chikonyoi baba ganyakuga kwa tate sini yani bona agakira mumuro ya mwanene sini brother ya my dad ya mwanene sini kamwakire sini akamantei
yaya abana abo bakari ko ngure sukuli tuwakira mama esimu turuchira bano bwa utumikire namba ya mwisi ko kwakira mumuro ya manene esimu ndi tugatumike namba yo muntu ejirani yetoiga tuwakira mama esimu tukamunte yaya mama iku ndwana mwababa isuguri eri twamwetere ndi isuguri yabikire kiraga koronse isuguri bwatikira ga koronse twete baba baba kari kuwa ngatwachire kumure isuguri yae baba akogaga bu story ebona mama kaboli nukora munyitikera chubona kanyangire koraki mumuntikere tata keraiwa akana mukuru esimi bona makomboli kwachi kumure isuguri ngamote tari twachi kumure twamate yaya tuesuguri ya rogoro tokara kito chigo tumeka ndwate tego tumeka ritukero kisira macha aringi kobereri nere tukamute ya tuesuguri twanda tokara ki torosiriero ngoli baba akaomana agabu nje bono me sometimes ndomro wika kwari kereri wate abono na kingo kare me jande yonzi inde yonzi noike gakari yabire tuma tutebenga okina koino asomo chyoiga singe chwami na bwata bana baisike mwachandegete sana. Okay, nje tuma inside onye baisike ba mindu para pumbaro chibogi mobu. Tuma inside nje bogi mobu amberete yani very difficult. Bono wachiri Mombasa, watigire skuru wachiri Mombasa kole form 1. Oyo kurangeli goji Mombasa ningo. Omo sibatikete bono ngorete connection ya siuchas mwiskoe. Ngagende. Kirana agende mwisko yuae umano ya garwarite. Atukukasa na Mombasa ngabera 1 month ngairana ndwara sumbwana nite no mugambio sito sana mugambia kombwata ongera bakabuoye pante ingo kwere school ongere school neke school mete bono mundu tari kumanya bokongwa mundu yagwetera mukongi ongere school na berora mutuko makeigo nande na drop ju ye bokongwa linjembo maite onde tayo bo maite obo ngwetera inga nabo tokubera ngaga no sometimes no ensa muni teyo bono usinyune kingo kare sabuni bono teyo na kibono ko okwando chikoliye kondo kare onyore sabuni mambio sibeli ande school on sometimes nabo kwande school no ena matukata te wiki kwanda bere wiki matuka mange ekondoli twasonu mbwana nite no mugambia kombwata ongire school mambina ndenta metukuru school chugono yabo kongu lingwetera no era samuntu awezi ku understand agote ise no numbi ya muri mino of course ingarende sile bomamba lakini neliobo bogima boli bororo no borobo kongu onda ko baligere kurusiko tamaiti kirei okay mundu na makora kurusiko te akya bana banya gine mbari bwe lakini ime obo kongu bororo nindute Mombasa ngere ne school kero ne school ngakoraki ngabere school nande matuko makeigo nga drop kiaga na drop ngereki yesa nande njiyo ngokoraki ngo irose ne school bado form 1 abana boni kire form 2 nainde chu form 1 tru china ndamu mbasa nairana na chana kora na kore tam ande ne kanga ya chakira na form 2 nande biasara mbili bado yo drop nande ko school yache ngachanganda go chitauni matega asigete go chi somewhere sakro ku chi ose tibo se go chiabo igo wonchali gatima we ngayandoro muga kanu mungina bare ngoro ngaberoro akoro mutienyi mana akoro mutienyi bono tutene dende bantu bari nabokonyora na bantu na baya bari ne kirege ndongera but bono ngintu nere yani ayo koigume yawe he abantu abambuya bari inje yani na inkonyora chance yonya ni school mpere nabo yange ko bafadhali but sasa school roche na boko ni school but mawazo ni mingi uwezi kaa kwa class utulii kama watoto wengine ongonyora wa drop na ngabero a month ngapaki my things inka karona ikanga musibati ongire toro ngamate yae obakire sime bate bakotumire chibesa ndidi koma akabakire sime kabona mama ne ndi turo chibono ndi at least bono ngonya gutwara lebinga ngurure ndiga egabidi bone era ndachi bate musibati rusina kwerito mwana ne gasi yanda bu mukariki musabere chibesa chai
mama agenda musibati ranya gutungana but mushoya ni nastaga kana chibese icho chomo tinyo chuwe na beto mutinyo ndete chibese abuna mutinyo rika chiri 2,500 kono usine chibese otaite kono ungefanya aje yendo ngiyo na inge gokora matiboga igani ngarete make kinyonzi ngo ingera munya no nga chiri to konyoraga ongatanira gati nero iragati kinyonzi ne kyaira kinyango ngati gachiba gweta na college hoteli kuboka noesa saa 10 kwenda hoteli yo muntu kwa beroro wakora kono sometimes yo muntu kuiranga eneli iraya bono tari kumanya bukongo bwate muntu irote mwana oneli ira mwana obuguru si monja yo oneli iraya muntu okugamba te omwana omara njandiana bakangira bakabwo magambi ate omwana oyo iruru nakuru teresa ate munere tu nakuru mama ngirita so musibati geta akoreire agatoreire chai kerna akorere tikerazi kangira ngashikora bere si musibati yo bono gabu bono ikintu ngiri kyagerete turo chibono barabu bagambire musibati yo yangire kerangirire moberesi January ye wikangire school lakini mwana yareta chiti wakora yo igashia gongori irio no mumurata akore we mukichombe oire ko orusi korugaiga oire bakoseria nyamwamu mate no chikori gicingeni koru no chikori kire gendo koru chimburi na bwata njiri chigwita chiri chimburi chiri chinene chiri chogukam chigore chanzi gochiga na bwata bono chiragwite bosa ebituma koreto sinechi kuniteni nayo gosokisko wanikere embrase gotwera chambe nwachire chimburi njirororo chingo konjiro embrase gotwera orore nekyokoro ushugurike nebintu ibwana uri bintu kurusko byonse bado na no mukore bado igabuna ikonya na korera bono class 8 ana ere gaya igu chosa bo mwana ndende mama tata ne ruita bete koigu mama yeye akwanataka lakini tata ne ruita bete wamba dai kana chite gochanga na lingo baboli wae mwakorete mama ante ya ndato ngikia gantaka korai asopo mabwago ubuno gonya gukina yo ewe getuga twa kulingana na senchira gwaki netenchira bintu kwali gwetera bose gwe getuga twa bororo bonge kulingana nenchira kwa bete rejected treatment kwali yalinge tofauti na yaba basiki wame ina mukwika kwarengerari kwanyora bono asira chago pandire kwanya kolera gochigabu njume yaga kero sendiri yangita usena bambotuko ndaire lakini ngenjo nkolera yani nalera abangu mbonyi chabo ngenyo kolera agabo nje nabe kiruba ke kunime makina ite chume ko sambu koruri koiga ayo ko mbekerera amagoro oyo ngakora senda akombeke kunime ambeka nteiso ama aibieka atari kuita abande mbali goitu nonye ngi bakuboli lakini nje noya bana baba bagosa nje ngoitu eko bwate tabia mbeko bwa bande hapana yani nire ngenjo nire ya umu konyoro mwibuli yani anakuchukia ukuchukia golia kuchukira te bono ya make yani vinde vinge konyoro bisaligete throughout okay bono watire school completely ngakibugi mabocha getoko after bono kwa okay kero na tigete school ndendete school ngande gasi nyangoba musibati geta kandike gasi boy kerandika boy ngabero rere ndwara beretenere mwana wa kurwa ringeni kenyina ni bokoroche ogaike mwaka na uchimwino okorega gasi oboreri ngokorega gasi oboreri batia kwa mbaye musibati orengo muya juno enere bono mete nabo kukoligero muntu kwa soma minds jana kizire nero korra ngora bweteire bono nekikya taringe mwale kore mani aitirite mechando na ene mechando yani erenge kero kumurigereri sobo yani bono barabumbare match peta kubwana eni ndu bono but bono bugimo buri amenyete alafu kisikia stories za mtu monda wate yayo mondo yo sijo mwana mutanganio musacho mungawo yo kabera musacho mungawo no yo gatatu musacho mungawo ono ga bono nabo kumetoka nyoro muntu na mwakarengana kwanya ngeme chando kumbe na bwate nime chando na kwanya kole manime chando ya na aye kwa burukane yawo but ba era taringe mo okay
chu erega cia etro chipo nyango bagali bagachire banikire chae nje nyumba ngo tigara chisa tokorana nera aru nyumba senza mbiri chisa tokorana nera saa 7 use mara kwa saa 2 yago se nyumba bana nduru nyo sumbana nera mo but sasa kitu na mili kwena nisumba mwana msacha wayo mite msacha nera ndigete gasi yani niambie hivi onye ngo kuire gasi kila Saturday na Sunday okomete ine ofu kwenda sino but yo ofu wendi kwenu tunana na we tao wano njusi nega sintete ngamuteisa sawa but yo Saturday ikifika njetu niko rugabo nonga bera gabo na Sunday hitu kongwenda enga nendi month ande Sunday we no musacha bomo spot nero kwete gasi nero ngete gasi ane connection yako ete era ne connection yake mokaye lakini wano bugima bwaye na musibadi ombokare tiki mboli buya ona ndaga takana ayo we mukaye we weekend okay nja ngara ai talinze na baleterera kachoki ibintu byane konyana na nyore connection yende ngachangabera ngama tukabere Nairobi okay gabera Nairobi aro pono nona chite konyoro mwana wa ko nani nikapata mwana mwingine ndele njere nengaro yaye mitrife yoko basingo nero telingi ataya atiango ndara atema wichi mwana kwa katema na kwa basali bano ngai gasi yasa na yande ribidi niache ngatige gasi ngashanga ngana aro okay ondete yo maetenga musini na bere masiu ngaberanga liwana start minana ndakimonta tatayo tata na kuruaga kale okay tata ninjete na kurua sariri kurita first time kerona yenda lakini ndega burendi konyana na drop to kurua school ate ko ngire school ngabori ngire school gaya nyo wasinye tukongira kurunka sai na lyote ko ngire school na kurua tingo school ngawata asiba sabe ke to buya beske ba mto kanya bangaro kire ngawata ngabori tibasi yae gacha gusi chuan to kongira school wanye wasinye tukongira kurunka kere ndo bya sarikana lyo tukongira school ke konyarikana ona kwa bere musigo kwa irane ko Nairobi wachirenka na bere musigo nirane ko Nairobi ngachanga ngabera matuko wiki ona mama ndur kuigwana nere natara manye situation king karutaki inde ngabwata andi anaro musko mama mmente barajo mami wono ngashangara bera nere ororo kerna bera ngaru ororo nere nkanyora wono boyfriend imbwata dera apuate anti awe wono sikwa na jo era nanyo mire okay era nanyo mire but yo musacho yashita na incident kete yabete mwaba menyete matibo yaragenzo musacho yainge bogirango acha karaki agasira akasirete igabwara story yaro tengo mano jumini kuja kusikia tu musacho wawe ukuli mimi mwenyewe sikwa na mjo litukere mwono ngake simikinde mwanti anagari nanti anakumbe nabwate na mbesi ni yae na mimi sijui we karete shida nyumba gabo ai ndio yana maana kiako mbere yatoka ngae na anti yao you are sharing the same man we ina imekuwa ngumu akingokora garabano ndo chikuigwana nere naye ni ule mtu mwenye hasira ndo kuigwana nere kaimo kangande ase one sister ya my mom wako bwata ngamara sister hiyo musacho yarafu akangakeresi ngamuboli akiri yako karere gasi bono nakyo wantu ontumeke otumeke nantiane akiri yaone kare gasi bori yoko nyoro batumekire mwenzi okay nje konyandara ntumeka bono tinguma nyoko nyotumekira antiara tingoma but tumaisaidia nje konyandara ntumeka akana musacho yerna maitenga uri nanti yao na nama yes sasa kwa najua okay ono mitite we ora approach omuntu nabo approach ni kazi ni ane ono we uwezi jo amwali nastaka manya musacho ninje tenga mwereza kerangu mwereza tori nanti ya ne bono aka kamboni na wewe kurwabu mtinaone simiane sikuwa impigia simu na hivyo ndio tukachanga hiyo story mimi na yeye bono ndindo so kamutigero woyo ona siju kama walikuja wakaendelea yani wimabwa go kurukina wetere changamoto chire chinyi challenges nyingi
chinyinge kero kwangakirite simi yali kwale kwa what wakwanete no muntu gete yani utagete ko give up. What happened? njikinde class 5 na dite kunyuba kelio chubono bogi mwe bwa beto njinde kunyuba kelio iga na imukiri elio bono baba ngaga agache ni karan stage koni agache yani jingo bekelio iga akalia kanga bono ngabori muno lakini ngiye kumuri okay nakuruga bwasingirire bono ngabungati nyimbero nchiko kari kwere naro ninte kwerute gesimaini chubono yani akiri yana mone kuri die binde binge birino no mwana tabwenti ko korenkereri nikibono gukora bono ndengereri baka nyibori baki bogimobu wambere robokum abatali no ruororo utigera aba bakomenya njaro na yitire yani kwa mondo ko yete minime ya pitia bono buna to kwana iga. What is your relationship na your father? Sai nje no kwana nduru kwana hai ara no ni simiana ara no ya mambo ditukeli mboko inyomba mboko i ara umane bo bona ngangete aro totalipi nje ndute Nairobi baka no mwana oyo ne kabwate 1 year 6 months alinikata kabisa ai mageta gate mo agerete mo muro mwabeste brother ya esi kama tayi nyaruke yaro Nairobi bonde de kumutumanga okay mindo bono na vere gaiga ara fui metenes mikire bona gai emitare minge sana okay ine pali renza buiga agatebu mwana ndita nda kusiamenya ora bero repuika tari bituma kokwa tari kenda kokwa wanda kisi ukauko peke yako nje buika iga no mwana oyana juataki kuniona okay ndwete Nairobi ngashororo turuchi ebintu byale ngoro konye bono bikaikaera ebyagorete ebituma birabumbira ora birabumbwaje shida wali kana yaranji gabu muko wasana muri kwale karanji mora sirungoli ebituma mbira lakini mora sirungoli mugo chakoragera nyumba aga ega singo chimole muri go chakoragera nyumba aga iga mande ebituma byane najete mugondo biyere habwara ya ndongena ibone kara gwachire lakini karota iyo karonta yaro bandu bamenyete buya stress tiyo bono atigete kugore sabuni esukari amafuta echumbi binde imbiri kugora nyumba use naru Nairobi tari kugora kene nyumba mugondo gachire tari gochi akora litu koligi mamumurageri relationship yawe n'abaswati abami no bande bana abami no bande no basi ndo bono barabumite bono bawika baboli mame kwani monzali natari oyo mindo nekibonere muko mutikai bono mite bono mwiboro na bose mukwereza kwaroli tukunyara kwereza relationship yawe na mama minere rende okay mama ereza ini mwagerese mate ni chandi kuti ere yani akote manzire nyonzi abatali akabese yago tumere ngwa chitoka manya tatu mino real bono yo ko okay mama aliniambia ante tsino mbirongo but sasa bono umete ngenjeli mongarara inaja juu unaweza enda huko upate alishao bibi mwingine kitambo na bana babira ban ngarara inaja lakini kwa ganeti komanya you are real father nje na ganeti komanya bon kokani komanya ko kana na ganeti komanya mama angekupeleka ta koira bono umubori ta koira na bamba boyo legai na bakumubori abatera kinta koira oro auka bono kwa chito koira na gaigo bawo ni baba ngira nite kero ndute nakuru ilibona sereti nitoka nga Nairobi kimbwate bese ngibangitira naki rindi kingwana chuna meta bokongwa bagendret kingo genda na bongo kombo mugondo chune 8000 ngombo ndigine tingereme arafunzi meke bona bugusmike bibi ayerenda agora atebetega yende tikokorora mama nditukeli mambia tukapaki ebintu nonya no gateba pai teyo ugacha sei no ga bono so tugachanga gaiga ninga bona sei tonga tukaendora tukabera mutukaberi kwanza nge wiki mama atayaya tiangora kitiantire ayo kwando bero babo mimi igo yani bono igo in short kwa etira mangana mange sana arona yete boni ga sai neri ngaso ngendo singimbo barashogali nsibicyanga nyore 200 ngore bituma neto turai ana babo minoga nzina baba na bana biga barabona bali babere asa abantu baho bategera gusa abandi bakurigirete chinse jiga
Oyo urataga gukonya nchere kiara gukonya Njo yoratake gongonya kama onye gasi keroro jo mete sai monta yora gukonya bose egasi onye keroro nabo monta akong nabongo kora beitewe jo nje mete boge manyi terete gasi ene yonse nabongo kora omuntu arataga gukung'anyia kwire bwoyo omurendero enka yae oratwara obororo ong'anye otige ebinto byawe bigosareka sing'encho maybe adirire ebinto bibere bitatu tingong'anya jo sai ase obogima bwangeire sai tindo chose nindang'anya agokonya gose oyo orataga gukonya nchire nabagokonya nabagonkonya omoyo oro bwokora egasi nimbwate naende nabo kobomwegenwa ase egasi omonto egasi ero monto nang'a egasi asiwe na wasiwasi atomino ase koba nategererete gose nakorigerereti nki oramoteri amang'ana ariyo okonyaga kotoira yani kotobogoria ase nanaki maybe kwatoira kwarora ng'a ntoisaini baisike ose mbago gokonya ndu nabo togokonya nje bakaririe okong'ira bobe mi bado nitakusaidia tu juu we ni babangu siwezi kutupa we ni babangu nje nong'anga bono orang'anga tingonyara gukana nki orate maumino kereki mama tianya sanya kumusisenia nyakoborora chonya tariere mi ningekufa kitambo messages password bamino beske baminto barabungu batei nabaro tianya sanya kubasini nju na bakongo moyo nayo younger brother babere yani babere timiti na kinda ndamu shukuru wangana juu tanya gonduguta baba nabo ani seli kumnanda seli era bado ananivumilia tu chora watebone egwachiringa yokwenda hasta yo chibera yege kendi yonsikeri yani ntorara njara fatari torale njara batukaetu chora bado ngongonya yani namshukuru tu juu onye ndiata hiyo kwa ngobo imagwana tendochi igo isikonyora libaga guchenchi your grandmother nkiura mukore baba nje yani atanda muruso no niga yani tobere nera sangao nki atagwati boni ganyombe kero kuri so yo kuri maybe na barata go surprise yo mongino mino ndu sai no emo ftange nindu bwati nyomba ngwana ngori no na ya 20 na waya ni toko tomenyete igo tu maftange nindu bwati nyomba echumbi esukari abana bakonyora ngori yani likairo tebo sinelikayo oni ntura butamiente igo yani nande ngora comfortable kucho twale peace of mind bono mite stress nyingine bono konyore ndino no gutarara kwane kotegerera ikwerende kiredi taring'anken chokonyora chikire no ensa staiga stress sasa ndio zinaanza kupanda kwa akili yangu stress chiko ng'aka yani bono chiko ng'aka baka negu nduale tu chu bono nguchikorengera mambi nikibo ebwakire nakitogo kora nakitokoragera baba ndeiga gitego nyugwiza na mocho korne kibono gokora mambi to kumana kibogoki ana bokonyora yani yana nitianga moyo kora chonya taliare bede injendo chikoranga na kweteka ancho muligereria kato kwanda mangana ya mange sometimes ekikinya gososo mutwana nelinga enjera tokorera abana baitu bali to kineti batomete na barbo either nabago either nababande enchira kumenya nabana bali omete na barbo matters a lot to their future torture nera abantu baeteire abana baeteire usabieka gweterete koromoke sometimes torture igeko basumonte miake mengi sana story omoswati otokora nerega ekara kwantegerere na buku understand torture abirga gwetera gocha paka bono konyore at least hope asingina koro yomete nerega iga oyo ogerete ari moyo buna okwana nando no cho ngomete iga buna tira no nendagira na bira ko mwasi bali konyora ndo wansi ora support by the way ndo wansi ora takobagora no ne bituma I know my people can ndo wansi ora bagora bituma mane guni mongno iga nyakuriera te much kro na mukonyete it's ora takobagora no shopping you can just call me nima itanga abantu ngo support bali win freedom ndo rata ko moligiri gasi abo ko moligiri ndo rata ko support yo mongno iga you can do it ndo rata ko nte mark night nimbwate bintu keta sikete utago chopi kirero
umong no yo so orange recura ba support ndoro taken kole shopping ndete so enkeiga just call me orange reki ekobanande balibarata ko support Winfrida and I will be happy and think Mark Knight with the story yago obugima bwane bwa chenchira senchira ya mose yende Winfrida yes ndete koleta ba omi no tokoro chinkwana ibere nere tumaye go chikukora teko baba yo but tuzara chikukora lingana lya ulyo moyo asaba koligire tibone gandire nje ndate oyo ran support Nyasaya musisen na no yo ranya kombekira ni amasaba bad Nyasaya musin Ju is not easy komenya yani life ye yaminya tendi no bagatanga nabo umuntu gusumbukenga kentambe lakini tokuma chinga Nyasaya go chaso bwa you never know a story twakora rero can be the change of your life you never know abara tokenga litkeliga na chagaiga abakanya ngubugima bwabo nalibo chibonchoka kurubona guchiasa matkayiga guchigusia so what I can urge you nelinga Nyasaya tiga konye you cool down I waited kurumaga nabakara testimony ngia maybe akarura erase testimony and maybe your father will come back at venga I did a mistake but ngabere nando bugima bondi bagenda guchigusia you never know the simchuki yani neri bintu kare bintu ngonyora back days yani nebi zinanipianga azira and I know God will nebiko yani biko ndete stress yenyinga so bugima bwana anajua Mungu atatenda and God will make a way where there seems to be no way abakanya next one uchimutua ndagarete kubara muchiwe and it will happen ikine kiento nde imani nagarokinga wetere story uchibosia maybe ndagara na beta aborega igana bakanyaranga monto irule kuruga aliyo koire gasi monto amwire go chincho bugima bwa your grandmother biamano tiande te babo mwabo Winfrida nera tukwandire lingane limo sabere to chikokora kurwa sai nche Mark Knight bro mancho maligalia Abusi voice nde ukwa na babo mwa Winfrida oyo to ikire ya somoji ndo chenga na smile ya chakiro chinchi karibu sana mongina to ikire bogo biyamo nakire biyamo so kaiga nanchi na goki oyo no moto korone abere yiga nyaruka yane yatitiga ya kanyaro umwana oyo akagenda rinde mumuruju agakiagache ekera anti yayeri mata yiga atikairo umwana oyo ne kare hamwira bano bugima bwabeire isata tagete umwana oyo bono nkurwa ronkuburi mbiyamano karogo seri umwana oyo akagenda skuru akabiko akatabatindu wakana mwana oyo skuru yabeire abagambi bayiro umwana oyo skuru takurupitisi yabeire bono umwana oyo akagenda skuru oirana wochugocha bana watebina nga umwana oyo mwirani bakasima babo mini nkirendo umwana oyo fumurire tari wocho kwana kendero umwana oyo baba nachi kumubuli mboko nkuya ya tata getukondora ima kabaseria ninyaruke yanere nocho tubo umwana wae tinyanga utimuri wakarari gitenga kiri toke bwakia umwana yakanda bakasumugambi akariho tiri ninyaruka yane mbore kuba bari ninjesa ryo mwakone kebe ninjumu umwana oyo no fumurire onyore kinyaruka inye onero manne nabandi mbaro umwana oyo nekera chikonyora umwana akanyora nyaruka nkire teiga umwama togocho ngontebya ya rero umwana obo nacharagire nyagita namonyora kini nkwana bawukwana nembe nyabisagane yento nakolete ngake nkaveke simu nkabori akoreraye konyara mamu mwabo tarakwa naise konya tarakwa nkarwaro nkamubori nyamurote nyabisagane mwana one tari gotara nkwari ko ngombe yawo utagutandu mwana one ikabayo agatabaya babanje tinkwane tiayo nkigeko gorarendo mwana uyo waje toko ikurwa nkirende gakogera mutari kumubeke skuru nganje mangana bese tingwa kana bisagane aya umwana yagacha
nkubori ngina gata baba bono pumulia no mwana gakanire itogo tuto mwana nkubori ari ko bomumura ngakiari gokora kinga mote utari mangano mwana oyo ane tamunete twabeire omwana oyo ibare na kurusi ngino yaka gorito bori mumbata bakakubosi mwana uri opumuriro omwana onerende gayinko yanda nabana Nyasaye munaro omuntu wokumia onyorera omwana omumura mwana oyo omumura nari eria kwateki nari amantira kintatageti korona na asiriso kinarura robono nkubori bono moko mwanga nankini bwata bakongo makirende ngokana omwana orende bati embere ndiko omwana agweta mbana bakunga nera agachuchu akana bwata kanyaruka ngateba mbiya muno baba yane tigatobera komo ikaransa ekitoko nyono ane kibunya saita ko tusiseni tubona botogendera tano omwana oyo mbuya tore ichibundi yagukwana gusi mwana ona mutageta batanga ayo mongina kwari gasi yao ninyaruke yao bona botupo muriete yo abotoko nyakorie kitoko nyagekegora kingonya gokoraki kunya gokigora Wano ro chenta chentute nintute ga nintute yanga ya ekara ringo tuta na nkena tute none sokoro ya ya kara asire tatebe tumongi tubaso gontugutiro mwana ubukwi morende ege suswara anyore ukubeke ntigati wana mubegete nkena bompumuriete ya uture garinde Ono ikibundi omwana ya utu wake rojuse sini manya watanga tinko nyabare ngeno omwana uyuana akoture sini ataba nukarake tigaba benangina koro na mwatore kirendo bana botono omwana urega abotupu murieto omwana yogatanga kingo kora baba ngota makuru aya yatobase gotama ngairendo goche Tamu saja ndo tukuriga sito ikaranse iga abuturiga mwana y'umuntu watonyo andi nabutukunya goitira iga abantu abange no entu kartokina kero kanya bintu biko konga asokwala gotamira no babomino nyagokoro no muya nabago gotukera no ane kare bintu biribobe nande biyamo nasoko muri nande soko mwanchirana bana bona nacho kwante imugondo kwale mugondo twari kuri mwana aruona anajikoriye bitanero gando gusabushya ngatwakonyete wachi esimya nabonyumete mwana oyo mochikoro yo umuntu atari kumukonya nkiara mukonya karo kumurigeria bona asuka mukonya rende gusigasi munarende mura tori nyasara bange omano kubanga tari je ngubanga no manora bange nara yure bisiya nande inga gaiga endagira nabira konkonyora endagira ronto bwata konyenyora tubwata konwara mesi tero goto konyenyora nako toranyora rongori tonyu torare matoko stayo wanoro tubona ditorigerera titotu digia bana barbata bari koro oroga gitoko iyenga kenga no musigo tokuri matenga abantu baito batulgerera tsinse chiga abakonyaranga bagusirira ndagira kwanyora none bituma nabongo sukeria na nyabusukeli chiposio nomochikoro gonere ogosaba nkuringanya saya mo igore chinchira nyore gasi mbiye monaseri tari agiyeso nabagungutigara nege chuchu kara nyonya sai kumoigorere nje tago tuyige chuchu kiai oijangere ndete buye muno mano wacha iye uranyori ge chuchu ngere ndete buye na to waka smart Ngochore kanisa ngochinde katoliki ento kalikiande kara gyo cha gotiga ke basio nabongo tigaro korante nabongo ke ko gero kurasi ngane njara nanyoru muswati ndo bwatore kwanda bonya mwamu nangana sibanjira bugagurira koira koiroma maito mwana ngo seni bwali abo kingo chako chaga next ngo chako chandega kabisa buya ngote ngomuntu nanjona ikire paraga yanchunko bitumeguni amen amina nyasako weseni ngana uri mwale sabantu bakotegerate chinseje ekyo mwali wesinya sai nero weseni nero komenta kingu cyonsi
nande kiwa kwane Nyasaye manana igwete kiwa ntemi bia mana mongina aho kire cha senka yao ingo cha kuirana next time ingoirana na masen ambia mona serie tari mona gagingendo tabano na machi nyungo ngote abarenge akero gwachire bakari goko kone embura ke gutu kone igari goko gosogendwe ore tobori umwata kune na nera takune na maseni ya Nyasaye amena amena bakongomboyo next time to jenga kiende okanyanga ngocha tole biyana ndi Nyasaye agusini na Nyasaye tigasin no muchukorogo ambia mona serie tari nandi pa muchukoro nande inga aino maite soba buronge sa ngachi babu saibole tubona singi saiboire ngachi bae isetoro cyo iga mwe na mwe tsingi bachitinanga wano muziki kuta nujukumanyo yo monyorete wano raiba iga bwana ngombe yao ni manya sijai bukuru ndokumanya wano wajiri ngomba manya sukwe ndokumanya sukwe takoro abako nyoromo gani abunjero ire mama na manya sukwe bako takumanya wasi mangana hiwa bagwe beono mangana embiya mana serie tari ya Yesu Nyasaye menta masenyo na nago kire karumwata na be no nera nyingi ndiya monta ya to kole kurwa sae nche makna tinkoro kutumira nasimuga no gocha hata Nyasaye seni anda menta matuku na magoro simugo tacho munyansi munya kokoroka amina amen thank you tumira nasimuga no gocha bye bye